Bien, vamos a ver esta canción que está en el tono de Do mayor. Aquí en los bajos utilizaremos Do mayor, Sol mayor, pueden usarlo como Sol séptima, también el tono de Fa mayor, el tono de La menor, Mi menor y también Mi séptima. Vamos a utilizar el ritmo de cumbia, ¿sí? Donde tocaremos bajo fundamental, acorde y otra vez el acorde. ¿Sí? Siempre con el primer bajo ligadito hacia el segundo y el tercero picadito y en el final del compás. Empezaremos con la primera parte de lo que sería la introducción, haciendo las notas Sol. La nota Sol 3 veces aquí con el dedo meñique. Repetimos Sol con el pulgar. 3 veces aquí el Fa. Sol nuevamente con pulgar. 3 veces la nota Mi. Y ahora haremos Sol, La, Sol, Fa sostenido y repetimos Sol, La, Sol, Fa sostenido, una vez más, Sol, La, Sol, Fa sostenido, tocaremos Sol, la nota Fa adornadita por el Sol, ¿sí? Sería eso más lento, y luego Re. Luego haremos la respuesta a esto, Sol con pulgar, 3 veces Fa, Sol, 3 veces Mi, Sol, 3 veces Re, y ahora nuevamente aquí haremos Sol, La, Sol, Fa sostenido, lo repetimos, una vez más, haremos Sol, el Mi adornadito ahí por la nota Sol, ¿sí? Será eso si lo hacemos más lento, y la nota Do. Luego haremos esto, Mi, 3 veces Do, y a esto lo repetiremos 2 veces más. ¿Sí? O sea, la frase quedará así. Luego haremos lo mismo, pero reemplazando el Mi por la nota Fa. Luego haremos lo mismo, pero moveremos los dos dedos una tecla hacia adelante. Tendremos Sol y Re. Y para cerrar haremos un arpegio de Sol séptima, Sol, Si, Re, Fa, y luego Mi, Re, Mi, y la nota Do, que la podemos adornar con el Re. Por último, Mi, Sol sostenido, Si, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol sostenido, Si, y el La que lo podemos adornar con el Si. Bien, y ahí tendríamos entonces toda la introducción. Esto en el bajo acompañaremos con Do mayor.
séptima, do mayor, la menor, fa mayor, sol séptima, do mayor, mi séptima y la menor. Bien, acá empezará entonces ahora la parte del canto. Vamos a hacer lo siguiente. Mi con dedo pulgar. Tocaremos el mi con el dedo meñique 6 veces y luego haremos 3 veces más el mi, re, do, re y la. Luego haremos sol, la nota re, en este caso 6 veces, do, si, la y sol. Luego haremos el acorde de do mayor, do mi sol, el acorde de mi mayor, mi, sol sostenido, si, y ahora seguiremos con la parte del canto haciendo mi, la nota do 6 veces, 3 veces más, si, la y si 2 veces, o sea, luego haremos sol, si, la, sol, 4 veces la nota si, la, sol, 2 veces la nota la, y esto quedará entonces nos quedará de esa manera. Y por último, fa, la, sol, fa, 2 veces la, lo vuelvo a ejecutar, si, do, si y re. Y por último, este acorde de sol aumentado, sol, si y re sostenido. Y de acá vuelve a repetir la parte de esta estrofa. Veamos acá los bajos. Empezaremos con la menor la primera vez. Fa mayor. Sol séptima. Do mayor. En el corte del acordeón vamos a hacer do mayor, mi séptima. ¿Sí? Pueden hacer el bajo fundamental y después sumarle el acorde, o si no, los dos botones directamente. Luego seguimos con la menor, mi menor, fa mayor, sol séptima y este sol séptima nuevamente porque nos va a servir para el aumentado. En los acordes de séptima, por lo general, no tenemos la quinta, o sea la nota re, lo que permite que acordes como estos funcionen muy bien entre mano derecha y mano izquierda, aunque no los tengamos construidos en el bajo. Entonces ahí tenemos la primera parte. Ahora, el estribillo, vamos a hacer lo siguiente. En la mano derecha, sol, fa, mi, fa. Y repito. Termino en sol. ¿Sí? ¿Qué sería? Sería eso. Y luego el coro que va a responder con mi sol, fa, la, 2 veces mi sol y re con fa. Luego haremos la respuesta con la, sol, fa,
sol y repito. Termino en la y el coro que responde con mi sol, fa, la, 2 veces mi sol, el re y do con mi. ¿Está? Esta primera partecita entonces en los bajos es con do mayor, sol séptima, fa mayor, do mayor. ¿Sí? Se repite tal cual. Y para enganchar entonces lo que sigue vamos a hacer en el acordeón do y si, que es esa bajadita que marca el acordeón, para enganchar con la parte del canto que sigue con do, si, la, si, y lo repito. Luego hago do, mi, do y la. Ahora voy a hacer lo mismo, una tecla más atrás, con si, la, sol, la y repito. Termino en si, mi, si y sol. Ahora una tecla más atrás con la, sol, fa, sol y repito. Toco 2 veces la y por último este cierre con la, si, do, si, re y el acorde aumentado, ¿sí? En este caso de sol, sol, si y re sostenido. ¿Está? Bien, esta parte entonces cuando bajamos empezaremos marcando do mayor, después mi séptima, que lo pueden hacer con los acordes también, o si no también el do y el si, que también es una nota del mi séptima. También pueden hacer do con bajo en do, mi séptima con bajo en si, ¿sí? Son todas opciones sobre lo mismo. Empezaremos acompañando el canto con la menor, mi menor, fa mayor, sol séptimo y frenamos ahí en sol séptimo. De acá volvemos a hacer la introducción. Última nota de la introducción, terminamos el tema. Espero que hayan disfrutado de esta lección. Como siempre, suscríbanse si les gusta este contenido, déjenos un like, un comentario abajo para ver sus opiniones, sus comentarios de apoyo, que siempre son bienvenidos, y síganos en las otras redes sociales, vean nuestras historias, contáctenos por clases, partituras, otros videos, saludos, sugerencias, consejos. Todo es bienvenido. Un gran abrazo y disfruten de este hermoso instrumento y de esta hermosa cumbia. Que tengan una buena semana. Hasta luego.